Урок мира, добра и сострадания. Классный час в 39-й Грозненской школе сегодня посвящён месяцу Мухаррам. Вместе с приближением знаменательного для мусульман дня Ашура детям рассказывают о его истории и достоинствах. Педагог с многолетним стажем Зура Нисиева, сравнивая разные поколения учащихся, признаётся: в вопросах религии современные дети порой просвещены больше, чем взрослые. Иной раз они меня учат. Они меня учат, потому что они знают намного больше, чем моё поколение, поколение, которое было 10-20 лет назад. Наверное, потому что доступность материала или есть возможность посещать мечети, да, учить эту религию, учить Коран, потому что у меня в классе очень многие дети, они не являются хафизами, но они учат Коран. Школьники, пусть иногда путаясь и сбиваясь, могут рассказать о дне, в который, согласно Священному Писанию, произошло сотворение небес, земли, ангелов и первого человека. Насколько я знаю, этот день очень важен для всех мусульман. День Ашура отмечают на 10-й день месяца Мухаррам. В этот день нужно ходить в мечеть, держать пост весь день, помогать людям, сиротам. Надо молиться, просить милости у Аллаха, прощать тех, кто вас обидел, потому что Аллах прощает, и вы должны простить. Если старшее поколение постигало религиозные каноны в беседе с богословами, то современная молодёжь всё чаще обращается к услугам всемирной сети. Впрочем, чтобы обезопасить школьников от экстремистской идеологии, педагоги действуют на опережение. Я говорю, на какие источники ссылаться, на какие сайты не стоит выходить, потому что, ну, как человек взрослый, я тоже интересуюсь, смотрю, какие сайты враждебные, на какие стоит ссылаться. Ну да, бывает такая информация, которую мы потом опровергаем или ссылаемся на наши религиозные авторитеты. Педагоги признаются, основы религиозного воспитания всё же закладываются в семье. И если бы не пример родителей, молодёжь, возможно, и не соблюдала бы нормы, которым предписано придерживаться в месяц Мухаррам. Ӏашура де бакъволу, бакъволу деза де ду, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавн балехь хьалхаваьккхина де ду. Юха ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀерах хьалхаваьккхина де ду. Аюб пайхамар шен лазар балехь Деле цо доӀа дар бахьана долуш, АллахӀа цунна доӀан жоп делла хан ю. Оха маьждиг чохь дӀадуьйла, массо маьждиг чохь беш хьехамаш бу вайн. Аса дуьйцуш ду и уггаре суна йоккхийчо билгало, билгало Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу дина хилла долу тоба 1000 шарахь Деле гечдар доьхуш лелла, и стигала хьажа шена эхь хетта бохуш. Оцу дийнахь Дала цуьнан, хӀокху тоба хӀара къобал дина, иштта АллахӀа дийнахь вай мел дина хилла долу вай тобанаш къобал дойла массеран, Дала шен къинхетам бойла массеран. Ӏашура де вайн Ӏеламнаха хьа ма-дийццара, вайн Ӏеламнаха хьадийцарехь деза де ду, вай цунах хьалаьццара хӀун ду аьлча, цу дийнахь чохь Ӏамал яр, марха кхабар, Къуръан дешар, Ӏамалехь садийлар, бобер дог хьастар, и суннат ду вайн цу дийнахь марха кхабар, иншааллахӀ, ницкъ кхочу барамехь, цу дийнахь чохь Ӏамал со яккха хьовсур ду вай. Богословы говорят, что вместе со строительством мечетей и открытием школ хафизов в республике молодые люди получили больше возможностей для изучения религии. Чеченские алимы, чья квалификация признана богословами во всём мире, способны дать молодым людям знания об истинном исламе. ПӀераскан дийнахь хьа а даьхкина, вай рузбанахь, тӀанкӀ оле вай маьждигаш дуьзна хуьлу вай, кху чу кхин адам хуьар дуй техьа оле. Хьо дӀасахьаьжча, оцу юкъахь наггахь верг бен, хенара воккха стаг ца каро вайна, берриш а кегий нах хуьлу. Иза а Делан къинхетам бу-кх кегий нах дин леладар. Во время проповедей верующим рассказывают и о том, как следует встретить день Ашура. 23 октября мусульманам следует не только раздавать милостыню, радовать близких и родных. В этот день желательно соблюдать пост. Согласно хадису пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, воздержание от еды и питья именно в этот день очищает мусульманина от грехов за предыдущие и последующие годы. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, Делан Элчано Ӏашура де кхаба а кхебира, и кхабалаш аьлла суннат хиларехьа, нахе амар дира цо аьлла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь далийна ду, иза а Муслима дийцина хьадис ду, и Ӏашура 10-гӀа де Мухьаррам беттан кхобуш хилла цо, тӀаккха цхьана дийнахь Делан Элчано аьлла-кх, тӀедогӀучу шеренга ша валахьа, оцу Ӏашура дийнал хьалхара кхин цхьа а де кхобур ма ду ша аьлла. Иза ТасуӀа 9-гӀа де ду. А вайна жайнашкахь имамаша билгалдина ду, и уьссалгӀий, уьтталгӀий кхабар хьадисехь деана ду, нагахь санна цунна тӀехь кхин цхьаъ тӀекхабахь, и гӀолехь ду аьлла. В преддверии священного дня верующие многократно увеличивают время, проводимое в поклонении Аллаху. Богословы говорят, что в месяц победы духа над мечом следует усердствовать в поминании Всевышнего и читать молитвы. Дагмара Касаева, Хаважи Мунаев, Зельм Закаев. Новости.